sewindu segunung rindu kutunai nanti. Tanah wakaf bila di kanvas lukis sebagai serambi firdaus. Aroma harum dikelilingi penuh dengan cempaka putih. Ajan pecah, sore cerah, lalu dua-dua pengunjung sayup menjakan telinga. Ada berdiri di kaki nisan anyaman bambu, menyala lampu loga-loga. Aku ingat dulu sebelum dawai perisai direbut Israel, pernah aku diberi bara paling hangat dari apapun. Ya, sakral petua melabur sebagai idola bololo. Selagi mata masih memandang bulan harus seperti menimang bayi pertama. Seperti itulah Lailatul Qadar, saat itu pula seisi rumah dunia akhirat akan terang. Aku tak paham, hanya mengangguk pelan-pelan. Silam waktu aku masih bermain obor, jadikan lampu di tiap kuburan. Kini tak ada lagi dewasa menukar itu semua, berganti masa bodoh. Bulan belum beranjak dewasa, ia masih merangkak. Sekarang aku sudah ambil paham metaforanya tete. Sekalian usap tanah harum disyukur meski secuil. Terima kasih untuk nikmat takdir di Lail. Oh, bunyikan salam pada berkah. Assalamualaikum fitrah. Jangkat diri kenyangi nurani sebagaimana mestinya. Dunia dan dahaga berfoya-foya, kita lalai maknai manusia. Jatuh daun-daun puasa sedang nostalgia ke alam ibunda. Jika akal adalah gurun, maka biarlah hati menjadi oase pada jat yang tak terbatas oleh duniawi dan etalase. Hamba tak ingin mujizat tapi butuh hangat perakat. Restuilah segala pinta di kala mata menanak air. Juta kekaguman ucap rasa menuju sosok tegak lurusnya. Ya Alif, memantik teduh penerimaan menjaring titik mesra. Bulan bertekad sebulat kubah pada mata air mendidih damba. Hamba usaha menjernihkan sesuatu di dalam dada, harap temu berkah. Tunduk sembah ananda sepenuh rasa yang rahasia. Pertemukanlah kita nanti pada orang yang kita sayangi. Mereka telah tiada, tapi masih sukar dilupakan hati.